Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan aku di channel Lina Borneo. Video kali ini aku akan menuju ke desa satuan pemukiman 3 ya, teman-teman. Yang sekarang ini sudah menjadi desa definitif, yakni Desa Bangun Jaya dengan Kecamatan Baleriam, Kabupaten Sukamara, Kalimantan Tengah. Jadi perjalanan kali ini dimulai dari Desa Natekondang atau satuan pemukiman 4 ya, teman-teman. Menuju Desa Bangun SP3. Ini adalah perbatasan desa antara Desa Natekondang dan Wil wilayah perkebunan sawit perusahaan ya teman-teman. Ini adalah batas jalan yang diaspal ini adalah masih masuk desa Natekondang. Dan ini yang arah ke kiri yaitu jalan menuju desa Bangun Jaya cuman ini sedang rusak jadi dialihkan melewati jalan alternatif Untuk kondisi jalannya masih tanah seperti ini, ya, teman-teman. Dan saat ini posisi habis hujan deras, jadi sangat mengerikan dan licin sekali. Butuh kehati-hatian ya, agar kita tidak tergelincir. Motornya seperti ini, ya, teman-teman. Suka dukanya bila kita jalan di jalan transmigrasi ini jalannya becek kalau hujan dan waktu kemarau debunya sangat luar biasa memang rata-rata jalan-jalan di daerah trans itu seperti ini meskipun di aspal pun tidak akan bertahan lama karena memang dilewati mobil-mobil dengan muatan yang melebihi kapasitas tentunya karena memang penghasilan warga transmigrasi di daerah sini yaitu dengan Penghasil kelapa sawit, ya, teman-teman. Ini ada pertigaan yang arah ke kanan, itu yaitu menuju Desa Sambikuan, yaitu SP5, ya, teman-teman. Dan kita mengambil jalur kanan untuk menuju Desa Bangun Jaya. kita memasuki wilayah perusahaan PT KSK ya ini teman-teman ini jalannya ada perbaikan jadi kita mutar lewat perkebunan sawit dan jalannya sangat licin sekali ini ya teman-teman bisa dibayangkan seperti apa licinnya ini bahkan untuk bergerak aja aku nggak berani nih teman-teman ini jalannya mulai menanjak dan licin ini teman-teman ini ya eh, sebelah kanan kita ini adalah sawit yang sudah direplanting dan sudah ditanam kembali sekitar umur 2 tahunan kayaknya dan pemandangannya ini sejauh mata memandangannya kelihatan sawit semua ya teman-teman tidak nampak rumah warga ataupun desa yang terlihat di sini. Yang baru bergabung aku ucapin banyak terima kasih. Salam kenal dan salam santun dari aku dan jangan lupa untuk tombol like, komen dan subscribe. Jangan lupa nyalakan notifikasinya agar tidak ketinggalan video-video dari aku selanjutnya. Oke, teman-teman, kita lanjut lagi perjalanannya. Ini ada pertigaan ya teman-teman. Yang arah kanan ini yaitu masuk ke perusahaan PT KSK dan kita ngambil jalur kanan. Kita hampir nyampe ke SP3 Bangun Jaya. Dan ini udah menampak ada aktivitas warga ya teman-teman. untuk perkembangan desa Bangun Jaya ini sangat pesat sekali. Pusat-pusat perbelanjaan sudah mulai dibangun. Yang dulunya hanya desa transmigrasi biasa sekarang sudah menjadi desa maju, teman-teman. Jadi, pusatnya daerah transmigrasi lain dan kalau kita mau mencari sesuatu berbelanja semuanya berpusat di Desa Bangun Jaya ini. Ini udah nyampe, teman-teman. Terima kasih untuk teman-teman yang telah mengikuti video aku dari awal hingga akhir. Mohon maaf jika ada salah kata dan salah ucap, ya teman-teman. Dan saya akhiri, wabillahi taufiq Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di next video. Bye bye.